Humildemente honra di por forma parti di un proceso asina importante, un proceso cu awe ta finalisa den un logro historico pa nos pais, un logro caminda cu Arubianonan, manera mi a describi tambe den mi discurso, un cierto momento na 2012, Arubianonan cu a sali for di porta e main gate di Valero den caso aki, no a mira un speransa nobo pa nan bienestar, pa nan stabilidad financiero, pa e pan cu nan tin cu duna riba e mesa di nan cas. Den caso aki mi mester bisa cu awe e porta di refineria ta habri bek pa tur Arubianonan cu a bay den otro sector bay traha. Tur Arubianonan cu a sali for di Aruba, bay laga nan isla natal, bay laga nan famianan, nan conocirnan, bay lugarnan lehano, paisnan leu. Awe e portanan di main gate aki ta habri bek pa nan, danki na un esfuerso enorme y manera mi a bisa den mi disertacion den Parlamento, e reapertura di refineria tin un nomber y un fam cu ta Mike de Meza. Den caso aki mi mester bisa un bou di guia, bou di e liderazgo di señor Mike Eman, cu a guia e gabinete aki den temponan dificil, den temponan caminda cu logronan importante mester a wordo logra pa nos por saca e pais aki padilanti. El a apunta señor Mike de Meza pa guia henter e proceso aki. Y mi ta hopi contento di por a uni den e forsa aki pa asina awe hunto cu tur expertonan cu a yuda den e proceso aki, expertonan legal, expertonan tecnico, e ingenieronan, experto, e juristanan cu a apoya nos den e proceso aki, awe Parlamento di Aruba a debati, a dialoga, a discuti, finalmente a aproba e ley di Citgo pa asina nos por bisa cu e refineria despues di 92 aña ta bek den man di pueblo. E refineria no ta den man di un operador cu por dicidi riba e destino di nos pais, pero den caso aki bo ta papiando di un refineria di nos pais, di nos yiunan di tera, cu lo genera atrobe un impacto enorme pa nos pais.